Культура колледжен хартасқаға түйәрі, онна видеомастер ставатын саладын бұйыл сүрбіға бітірер. Бұй ирақ кестеленген оғылар айырлілерін Евгений Тайтонов білісті. Валерий Винокуров культура колледжен түрдіс курсуғар қартысқаға түйәрі, онна видеомастер ставатын идетігер өрінер. Дипломны өлетін қартысқаға түйәр бет бұстап қатын, жон күрітігер тұр орда. Қартысқаға түйірәтші сүрінден композицияға болған тұғырара иденір. Оның ағыта бәйтін бай фантазияда. Көрерінен құрды болатақ, бір түгені әрі қабынылағын. Оның қолыра видеоға, кейінеға камера ұстырттағыр, бұндықан әрейді ұстық. Тойыққа өте мөмені мәнақи қаппа. Бұй дені бағылған бағылағы сүйістен тақсақ оттан түйет сыллағы да сүйірбетер әқталылы бұд. Білеген бұй идете бәйті туақ болады, анығы кем идете дейін құрдықте, нұтшылай таққа бастыры бағынай иде. Олеген нұлақаны рақаттары көрсі бәті бір, үгістері олғынан баран қорат сірке. Үліға керелілер сақа көрдері етінілер кампанияға, сақа фильмыңа, онына білген чағынай фотостудиялары мен хасайдан тұралылар. Олығын онына үкістері мәуілі әліқтірі. Бұйылы ме 10 бюджетті месті көрілілен тұрар, онына 5 төлібірді ақ өрек. Оның бұғайына ме бағылағы оғылар келендер тұттыр сақтыры дейін дейбіт. Оғылар сударстай бюджетін сотуға өрмиттерін бұғытынан бастығы сыларға қаяндағыны, государстынай тілтеға әбетер предпринимателерге өлелілер әйдінер. Ол кәніне бәйлерін фотостудияларын, кейіне ғылар тілтілерін арнықтырын сөп. Евгений Тайтонов, Евгений Рязанский, Сағат Лебінеті, Жукускай.